الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. طبعا em zanîn sê roj berî niha xelkekî bêgunah hate kuştin. Bes wallahi qesemen billah ew kesên ku ewane hînanê wê mentiqê ew jî qatil in tige ew ê ku xwe xwarin. Miro demê zor hagan xwe bîtin. Kê bînte mala xwe, kê bînte gundê xwe, kê bînte wê mentiqê. Wallahî ebeden ebeden. Ve izel mev'udetu su'ilet bi eyyi zembin qutilet. Roja qiyametê ew jinke dê bêjî ya Rabbil Alemîn Bi çi gunahekî ez kuştim? Axir min çi kiribû? Bi çi gunahekî ez kuştim? Axir ew kita bêgunah zembarê çi bû? Roja qiyametê qop xîna bedenê xwe dê hête de gav qebre. Xuda dê ewê qop avê te dê gaz ketê. Û ewên meqerrê xwe hînayê wê mentiqê Xuda dê gaz kete wan jî. Û ewên ku ew hînayê ew li hemiya mucrimtir. Xeberê min bigihîne wan. Zanin ew li wan mucrimtir in ku ew hîna newêre ku ne sebebê wê qetlê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got, El qatilu wel meqtul kilahuma fin nar. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got, Ew ê ku tête kuştin, ew ê dikujî jî her du agirê cehennemê de. Got, Ya Resulullah, bi ew ê hatiye kuştin gunaha wî çi ye? Gotin, Ew bû sebeb li kuştinê. Bi ew ê ku ewe hînanê wê mentiqê, ew sebeb in li kuştina ew dive hebû. Her marek, her her mişkek, her kûselek bo agirê sotabî di roja qiyametê dihêtin. Dibêjît ya Rebbil Alemîn, bi çi nefsekî, bi çi heqekî ew ê agir berdan. Ew ê ku ewe hînayne mentiqê. Mesûl in roja qiyametê li Xwedayê tebarek ve teala. Qatil in, mucrim in. Zane? Roja ku min hatine nik min çar cara gotim ya şêx him ailekî mezin in. Şorişa Kurdistanê hingoy dest pê kir. Ma dê çi bît em bêne xanîkê lêre dayne em bêne tê da. Min gotê çi nabît. Bes sibey mirîşkekî û gundê bête kuştin. Ku sebeb hingê, hingê tagê wê de ez dê çi cuhaba Rebbil Alemîn de baba. Tu dehê li qebrê dî baer bikey, tu dehê min agirê cehennemê kêşe derê min çunkî mirîşka yekê hatiye kuştin lo qebr, lo gundey. Ne wek bes ewê. Hemû tiştek hisaba xwe ye. Wê rojê me behs kir, Lew kane misqala misqala zerretin min xerdelin le'teyna biha. Ege misqala zerrek hindî ewê gêskin, Xuda dibêjî çakî te xirabî te kirvî dê hîn me kir. Ve îzel mew'ûdetu su'ilet. Were ew jinke hate kuştin. Qînayê dê biraştî min Rebbil Alemîn. Ewê ku digot wela Şêx Silêmanê şor û gungo daniye û milkê wî niye. Wela ew roj cewaba Rebbil Alemînê bidene we. Goma ew jinkê lo gundê li gundê tî helatê giriyay rondikî na xalê li tirsa goma hesabê xelkê nayê kirin. Ma dê belaş in ew rondikane. Niye tiştê ho. Yek rondik bi belaş bête xalê em hemû mesûl î. Rojekê tu li jina xwe bidayî dê roja qiyametê hêt xwe darê ku te lê dayî dê bijî ya Rebbil Alemîn wê li min da bo çi li min da axir min çi kiribû? Min zîna kiribû, min fahîşe kiribû, min çi kiribû? Bila şîwa min tek xê bû. Bila tek şîwa min sûr bû. Bila maskira min hêwî kiribû. Ma heqê wî ye li me bide Rebbil Alemîn ew e dare ku li min dayî. Hemû tiştekî heqê xwe ye. Wê baş bizane destê ku tu pêr jina xwe dey ya tu biçûkê xwe dey ew deste dê girîd ew jina ew biçûke roja qiyametê dê bijî ya Rebbil Alemîn o destey li min da. Û wê qotê jî li min da. Hemû tiştekî hesaba xwe ye. Baştir e ku ew ê jin û piçûkê xwe den guh li min e li her cihê dinyayê. Xwe wekî misteheq bike dibîjin bêjê jina min ya kurê min îhtîmal e ew ro ez bimirim ez da lêbûrtinê dikim. Ew e însanê musulman, ew e însanê bi dîdar. Dawa lêbûrtinê bike wê dinyayê ne wek li dinyaya dî Xuda heqê we ji rû çikarin te bistîba. Tu dizanî ey cahil! Tu li mala xwe çûye derê te pirsa dayik û bavê xwe nekir te Xuda eciz kir. Ew rondika dayika te barîn ku xatira tu zulma tu lê dikey, ew rondik dê bîte agirê cehennemê. Ew dê bîte ezaba qebrê. Wekî hinkî min got rojekî derabîye we tu yê newistê dê çawa bikê we eynê li me xwe. Suala dayik û baba rondikê dayik û baba gelek zehmet in li Xuda tebareke we teala. Zane. Ber hindê mirov aga bi xwe bît birayê min. Mirin çi cara li derkî nehate tê hoketê. Filan ez hatim. Here xwe hazir ke, here tobe bike, here îtîzarê jina xwe bike, here îtîzarê mêrê xwe bike, here îtîzarê bavê xwe bike, here îtîzarê dayika xwe bike. Çikî bo dayik bava tu de nehatiye îtîzarê bike. Zanin. Nahêlin. Eger ruha te çû. Di saniyê de mumkîn e ewê kiçê duha hatiye şehîdkirin kelamekê gelek xwe xwe neşiyaye kelamê xwe tawa kir û ruha wê çû. Ya me jî dîsî bira. Ve îzel mewûdetu suîlat. Ewê tu xelkê dinêre bo xatira du sê dolara Ya bêjî wila gundê eşîretekî tenî ji me ne bila gundê tu an ji dene va topa sor ke. Hesaba wanê lalix Xudayê tebareke ve teala. Dilê min ez mesûlê xwe me saf ergê hemû mentiqê. Ez xwe xizmetkarê mentiqê dizanim. Zanin nik min hemû yek hemû însan min hemû xoş dibe. Bes ewê ku dilê wan xirab e dike me Heqê Xwedê li Rebbil Alemîn de ye. Zanin xwe ber hindê mirov dê zor nabe. Û ew ê ku casûsiyê li wan e jî dikin bi xwe tire disê derhema ka. Xwedê ew casûsiyê parê û bereket tê daye. Xwedê casûsiyê bereket tê daye. Xwedê bala ye. Casûsiyê dê key, wêrê dê kurê te bi elxamê kewî, lêrê dê dê nexweş, jina te dê nexweş bît, ew parê te beraber dê dîsa be. Ew ê casûsiyê bo welatê mucrim dikin. Zane, cihaba wan ê lalê Xwedayê heye. Çimkî Xweda tebareka teala dibêjî, Ya eyyuhellezîne âmenû, paşê dibêjî, Welâ tecessesû. Xweda emir dike casûsiyê neke. Ayetê Xuda paşê tekmîl dike dibêjîtin, Eger te casûsî li ser kesekê kir, eger te xeybeta kesekê kir, eger te buxtan bi kesekê kir, her wekû te goştê û mirivî tu te goştê wî xwar. Çi deme te dê goştê beşerekê xwe, ya haşa yê kurê xwe. Kurê kir me bibî goştê dê xwe. Xwedê te pê xweş e demansîkê serê te dem bes goştê kesî tê. Mexsûsî kurê. Xweda dibêjît ew ê ku casûsiyê dikin, ew ê ku xeybeta kesekê dikin, ew ê ku buxtana kesekê dikin. Ewane bi wan şadtir e ku goştê kurê xwe bixwin. Goştê dayik û bavê xwe bixwin. Zanin? Ka mirov tevî zor aga xwe Xwedê em heme lêre gewan. Zanin? Çend dirêj be rojekî mirin her tê. Mirin heq e. Te li ber hindê me zor haga xwe. Yek tiştekî bela bû gundê têdawî ya bû her gundekî tu bînî êre Xwedê te muhasebe lawê xwe da. Zan zor û aga xwe bikire. Kê dê garantiyê dide me? Kê dê bêjî ez 100% dê bêjî tu dê tasbî bikî. Îla kabrayê şêx. Eger xaz gote min ma Şêx Silêman te heta sibê dê min dêyîne. Dibêjim wela ez doktor im bes ewe ewe nama şêtên bo te nivîsî. Here xestexana şêtan. Kes neşêt. Madem umrê te saetekî dî tu bimînî. Ma dê bo xeber. Dê bo bîya baasê qetlê. Dê bo bîya baasê qetla ew hemû heywanata hate kuştin do agirê. Ew giyayê ku ew me rane dawe payizê kon. Ma ew me re şikayet ne. Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjî roja qiyametê heta bizne qot pê we bî. Qoçê diyake bê bê qoçê diyekê bide tu qot pê we nebin. Xwedayê tebareke ve teala dê her du dayî te hesab. Dê qoçê tu wê te te wê dê bijî tola xwe bike. Me ew ê tu qisê te pêşgotiya min kir. Tedbîrê aştiyê. Berber hindê hêvîdar im. Dozo xerab. Casusî memnû e Îslam. Çi bo hizbekî, çi bo eweyekî, çi bo hikûmetekî, çi bo parê dinyayê malekî heram e. Şolekî heram e. Her wekû goştêkî xwe bibirî. Û her wiha nebe baisê zulma kesekî. Mexsûs tiştê tope. Aqulu qewlî hâzâ estagfirullah li ve lekum ve lisâiril mu'minîn. Xwedê bixwaze ku gunahê min û hûn bo hemû misilmanan xwe. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على المرسلين والعاقبة للمتقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وأقيموا الصلاة جزاك الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله الله أكبر الله أكبر. Muhammed.